tapasonang ma diinganat tabe, taparade roha duhot pikiratta, martangyang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Masuk ma prosesi diiringin ensemble sekolah minggu.
Tapuji matuhatta, marhite buku ende 564 ayat sada dohot sahat rodi ayat tolu. Di ayat tolu rim mahita jongjong. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Say tangihon maswaraku ale Jehovah, mulo jou au. Didok ruhaku ho mandok, luluy hamu mabohiku, atong bohim mana hulului ale Jehovah. Say unang mata bunihon bohim maradoponaw. Jehovah do panondangi diau do tatuauku. Tung mida ise mau mabiar. Jehovah do partano batuan ningoluku. Tung mida ise maau biahaton. Nungataka suboto sakap akanahu sakapi. Taringo tuhamu ninna Jehovah. Sakapasonangan do tahe. Ndada Tuha magoan, asa au mga leon Tuhamu ujung ni nahinalunguton muna. Jadi pajojon muna maau, huhut laho hamu martangiang tuau, gabe tangi honokku mahamu. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan amanamin na di banua ginjangi usehon matondim na badiai dohot hapistaran na sianho tusaluhut huriam asalam rarat jalalam hot hatam na badiai di tonga-tonga ni hamion lehon mahiras ni roha di naposom manjami tahon hatam, asalam pita jalam lam ganda huriam nabadiai. Patoktong mahuhut rohanami mangoloiho, sahat ro di ujung ni bagasan haporseaon nature, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
pati ni debata, sian pati palimahon saat patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangaponmu do na torasmu asa martuaho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Napasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni debata taringot tu patik sapului ondo. Audo Jehovah debatam ninna debatata, pargogo naso hatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sundut patoluhon, rodi sundut paopaton, pinopar ni akka nasogoro hadiau. Alai asido rohaku di akka namar ribu-ribu, akka namar holong ni roh hadiau, naso mangalosi patiki. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti ma dosata nagodangi tu ado panidebata, tapaunduk be marohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, para si roha jala partalup ni roha jalana basar doho, saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni saya sama sude dosa nami. Dang adong nahu pangasahon hami, dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo, hu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apu lima hami akan na hinopop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringot tua sesaan ni dosa. Umopopita gabe dosa do ibana, nasotumanda dosa di bahen debata, asa gabe hati goran ni debata, marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin.
turpuk epistel di ari mingguon, tarsurat di Jakobus 4 ayat 6 sahat rodi ayat 10, tajahama marsikat soring. Jakobus 4 ayat 6 sahat rodi ayat 10. Alai lam gumodang doa sini roha di lehon, ala ni ido didok, dialo debata doa kana gijang roha, alai di lehon doa sini roha tu akana serep marroha. Atong oleh hamu ma debata, alo hamu masih polisi, dungi ma porus ma ibana asian hamu. Pajonok hamu matu debata, dungi pajonokon nama tu hamu. Paias matangan muna, hamu akka pardosa. Jala pabotor marohamuna, hamu akka namar dua roha. Arsakon hamu ma jayamuna, mangangguhi jala tumangi ismahamu. Muba ma pake olamuna, gabe partangison, nang halalas ni roha, gabe arsak ni roha. Paserep hamu marohamuna maradopo Tuhani, dungi patimboon nama hamu. Ido sahatna, martua doa katumangihon hata ni debata, jala nau peupsa. Amin. Tidakon maha porseaoni, songona hina tidakon ni dongata saha porseaon, di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tiribuhan ni si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, andorang sohaguguan. Ido tuhata na tumao na bernit di panghuman ni silatus, nama tetarpajal do ibana di narsilang, na tua tubonu toru. Namula mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul siamun debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosan. Di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria na badia. Huria atau panyalak Kristen akan na badia. Dohot dia sani dosa, dohot dia tai na mandok. Mulak mangulu sogot daging halak naung mate. Dohot dia nguluan na sora sudah. Amin. Tabegema kor stian inata ni parhalado diuduti kor stian wek setia budi.
Tabegema tikting namasa di huriata. Shalom. Hujama tikting namasa di bagasan huriata di mingguon. Naparjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu eksaudi. Namar lapatan saya tangihon ma suaraku ale Jehovah.
nagabe topik ibadah ta di sadarion ima di pasu-pasu jala diramoti Jahoba maho. Namun jamita di parminggonon ima amang Pandita Martunas Manulang, Pandita Resort AKBP Tebet. Napaduahon ruas natabba. Mamuka minggu tasadarion 10 Mei 2026 nungo di jalo gabe ruas ni huriata ima keluarga Amata, Jeremia, Kevin Setiawan Simanjuntak, Inatai, Namita Borusagala, Inganan Nasida Perumahan Taman Tridaya Indah, Tambun, Bekasi, Masukma Tuwek, Jakarta Timur. Moloro Nasida Mandohoti Parminggon Manogoton, Tidang Mahangu Satokin amang, inang sian hudulan muna songon patandon diri. Horas ma, moliate ma di hamu. Selamat beribadah bersekutu di HKBP Jalan Jenderal Sudirman. Patuluhon partangyangan wek. Di bagasan mingguan adongdo opat partangyangan wek. Di Huriata Naparjolo di wek Ben Hill Pejopongan. Di hari Kamis tanggal 21 Mei 2026 masuk pukul 10 waluwib inganan di ruang Salomo nambah jabui keluarga Nyonya S. Sihaan Boru Manurung Laos gabe ralat ma tuan rumah di Wek Ben Hill Pejompongan. Napaduahon di Wek Karetengsin di Patupa di hari Kamis 21 Mei 2026 masuk pukul 10 siawib di ruang Lewi nama jabui Sude Ruasni Wik Karetengsin. Nama ngihut di Wek Karbela di hari Jumat tanggal 22 Mei 2026 masuk pukul 10 siawib inganan di ruang Salomo nama jabui Sude Jemaat Ruasni Wek Karbela. Naparpudi di Wek Karetengsin Barat tongdo di hari Jumat tanggal 22 Mei 2026 masuk pukul 10 siawib inganan di ruang GSG lantai sada nama jabui keluarga Amang H. Sihaloho Inatai Boru Simaibang, keluarga Amang R. Sihaloho Inatai Boru Siagian, keluarga A. Sihaloho Inatai Inang Boru Gultom, dohot keluarga Amang Daniel Lekan Inatai Boru Tambunan. Naupaupaton kunjungan gerejawi di Minggu Sadarion 10 Mei 2026 Rodo Tamueni Huriata Sian HKBP Tebet Resort Tebet Naniuluhon Amang Pandita Martunas Manulang MTH Jala di Patu Begehon Nasidado Ende Pujian Dalan Makalason Parsauran Nauli di Huriani Tuhatta Tuksipul Parmingguan di Patupa Huriatado Ramatamah di GSG lantai 2 nama Namuei Ima Wek Setiabudi HKBP Jalan Jenderal Sudirman Jakarta. Parhalado do Truasni HKBP Sudirman Jakarta Pasahaton. Selamat datang, selamat bersekutu di Amang dot Inang Narosian HKBP Tebet. Di hari Minggu Sadarion tanggal 10 Mei 2026 Punguan Kor Apostel HKBP Sudirman Jakarta Mandohoti Parmingguan Manang kunjungan gerejawi tu HKBP Cirebon Timur di ibadah pukul 10 WIB di Uluhon Inang Pandita Nurista Boru Simanjuntak tatangyakon ma asa di bagasan hai pason di Naborhat dohot na mulak sian kunjungane. Namangihut na mardomu tu jingle ikeru boy mata jaha di tiktingta mangulakon sian minggu nasalpu nomor onom kopi darat ikeru AKBP Sudirman Jakarta. Panitia tahun pengajaran iman di tengah keluarga, marhite program ibadah keluarga di rumah Manang Ikeru, Patupahon Kopi Darat,
Ima di hari Minggu 10 Mei 2026 pukul 10.30 WIB usai ibadah Minggu pagi. Inganan gedung gereja lantai tolu. Pinangi doma tusu de ruas asaria mandohoti ulaoni. Rangkaian ibadah Paskah Pentakosta 2026 Naparjolo Pantekosta na pertama Naparjolo Minggu 24 Mei 2026. Songon ibadah nasomal walu tolupulu 10 sadawib 10 pitu tolupulu napaduahon kebaktian Pentakosta paduahon ima dipatupa di hari Senin 25 Mei 2026 masuk pukul 10 siawib ibadah malam perayaan Pentakosta paduahon. Info Car Free Day mardomu tu program Car Free Day di ruas Jalan HR Rasuna Said Manangkuningan na dipatupa Pemda DKI mulai bulan Juni. Tu ruas naro sian purba manang sian dasing nani Jakarta na terdampak penutupan dalan asa tajahama taparoahon ma ruas alternatif dalan ro tu garejata nadong di warta jemata. Tikting sian dewan-dewan naparjolo sian dewan koinonia asing ni kegiatan rutin naparjolo penerimaan calon guru sekolah minggu. HKBP Sudirman Jakarta memuka penerimaan calon guru sekolah minggu dengan syarat marumur minimal 10 walu tahun, nunga lepas sidi manang marguru malua, bersedia makobasi anak sekolah minggu di Huria HKBP Sudirman Jakarta. Moladong akar wasta na mangalehon roha dot pikiranna gabe calon guru sekolah minggu boima menghubungi Kak Grace Butar-Butar di nomor nadong di lembar wartata. Sian seksi remaja Tongdo Huriata mamuka penerimaan pendamping seksi remaja dengan syarat marumur 20 tolu 1 tolu 5 tahun. Nunga lepas sidi manang marguru malua. Rade makobasi pelayanan seksi remaja mengikuti masa pelatihan sermon mingguan, ibadah minggu remaja, serta training pra pendamping remaja. Tongdo moladong na berminat mangalen hatina boydo menghubungi Kak Gracia Ruth Tobing di nomor nadong di lembar wartaon. Napar pudisian Dewan Koinonia ibadah minggu gabungan remaja. Seksi remaja Huriata Patupahon ibadah gabungan ima dipatupa di hari Minggu 24 Mei 2026 Huhut Martangiang Mangido asa denggando hasil UTBK Yanak Kota Remaja kelas 12 naneng diumupon di tanggal 25 Mei 2026. Di ibadah gabungan ini dipatupa do acara Pabor Hatton 20 tolu halak remaja kelas 12 nakokma tu kategorial naposo bulung. Saitu hatama na mandongani Yanak Kota asa dilehon hasil UTBK nadumenggan. Sian Dewan Marturia nihil, sian Dewan Diakonia, sian seksi sending. Di hari Kamis 21 Mei 2026, dung sidung ulaon tim doa, seksi sending Huriata naing patupahon visitasi tu keluarga nyonya napitupulu boru silitonga, nasida nungaleleng dang tarida merminggu di Huriata. Tu hatama namandongani ulaoni seksi sending ni Huriata. Goar namar sahid, Amang Yuri P. Sitorus, Sian Wek, Jakarta Selatan tolu dohot opat, dirawat di RSUD Pasar Minggu.
goar ni ruas na marsahit di Jabu boima tajaha di warta jemaat naung di parade di hita. Saya tuhatama na pamalupon aka dongata na marsahiti. Parhalado ni huriata pasahaton selamat ulang tahun. Tusude ruas namor ulang tahun di bagasan mingguan. Di tangan nasiamun do gajang ni umur, jala di habirang na do hamoraon dohot hamuliaon. Poda tolu ayat 10 onom. Majelis Parhalado dohot ruas ni HKBP Sudirman Jakarta, pasahaton hata mauliate tu keluarga, Nyonya PH, Raja Guk-Guk Boru Panjaitan, Manang Opung Rut Boru, na paradehon snack dung sidung parmingguon manogoton. Dina makalason hut napa 72 tahunon. Saya gajang ma umurmi inang na tua-tua, saya disarihon tuhata ma haipason dohot lasni roha. Majelis Parhalado dohot ruas ni AKBP Sudirman Jakarta pasahaton mauliate tu keluarga, Amang Samuel Melvern P. Samosir, inatai Indah Gloria Boru Sihotang, na paradehon bunga altar di hari Minggu tanggal 10 Mei 2026. Songon makalason nunga sorang anak buah baju di keluarga Nasida. Anggiat ma gabe dakdanak na marlas niroha, gabe sitiruon, jalagok pasu-pasu ni Tuhan di ngoluna. Songonima tikting di bagasan mingguon, aka tikting nasopola ni jahon, namardomu tu parhepengon, panitia pembangunan, boima tajaha di warta jemaat naung di parade di hita. Songonima tikting di bagasan mingguon, Tuhan Yesus memberkati. Tabegema Kor Sianwik Tebet Barat atau Tengah HKBP Tebet.
Marende Mahita, sian buku ende nomor 215, ayat sada dohot udutna, huhut papungu pelean sada A, sada B.
dameni debata na sumurung sian saluhut roha ima mangaramuti akka ate-ate dohot roha muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Orasma dihita saluhutna. Hatani debata nasahat tuhita di mingguta sadarion tersurat di opat Musa biddu onom ayat 22 sahat rodi 27 bilangan 6 ayat 22 sampai 27 hujaha perjolo di hatabataktai dungi romusema hatani Jahoba tusi Musa songonon patol hasma hatakon tusi Aaron dohot tu akka anak nai ikon songonodo dohonon muna tu halak Israel lao mamasu-masu nasida sai di pasu-pasu jala diramoti Jahoba maho di pasodakon Jahoba ma buhina tuho jala asi rohana midaho didopakon Jahoba ma buhina tuho jala di pasaurhon ma dame tu todim ikon songonima appe honon nasida goarhu Jahoba tu halak Israel asa au mamasu-masu nasida. Dalam bahasa Indonesia, Tuhan berfirman kepada Musa, berbicaralah kepada Harun dan anak-anaknya, beginilah kamu harus memberkati orang Israel. Katakanlah kepada mereka, Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Demikianlah harus mereka letakkan namaku atas orang Israel dan aku akan memberkati mereka. Ima hatani tuhatta. HKBP memilih tema atau topik Tuhan memberkati dan melindungi engkau. Di pasu-pasu jala diramoti Jahoba maho. Molosongonido amang dohot inang dinggaddo molo ganupari ta bilang-bilangi ta etong pasu-pasu ni Tuhan tuhita dak tu halak dak tu dongan tuhita adalah baik untuk setiap hari menghitung berkat Tuhan bagi kita supaya kita setiap hari bersyukur, berterima kasih, memuji dan memuliakan Tuhan. Dalam Kidung Jemaat, hitunglah berkat Tuhan. Count your blessings. Alai nama baik kita manangdongan olu dak tabo pakilalaan ala ganupari hita mangula na hurang denggan dak taida pasu-pasu ni debatana tu hita dak taha mauliatehon na tu dongan do na tu halak do taida ay wasa somani auma
mohon kita terbuka untuk menghitung berkat Tuhan bagi kita, supaya hidup kita adalah hidup yang bersyukur. Mula-mula kita tupudi, sebagian besar na hadir rahita noaing di son, amanami, inanami, ima narosian buna pasugit, narosian Sumatera Utara Majotadok, puluhan tahun yang lalu. Kita datang ke kota ini dengan harapan yang sederhana. Mengalului Karejo, mencari pekerjaan. Asa merkeluarga manian, menguli manang marhasohotan, membangun keluarga. Pasikolahon yanakon dak danak maknian di kota. Menyekolahkan anak. Jala saya tadok-dok mengalului perngulun na dumengkan, mengalului apa paga nalong, mencari kehidupan yang lebih baik. Puluhan tahun yang lalu, masih belasan tahun, masih puluhan tahun, datang ke Jakarta ini. Gudang dosa kita dimulai sian ngulu na sangat sederhana. Porsuk, tinggal di rumah kontrak yang kecil, bahkan sangat sempit. Kamar na met na sopit. Harus bekerja keras, banting tulang, betul-betul hirhodok tak berkeringat asli. Jalalu jahita. Luja mula ulaon. Takolani dope. Jauh dari orang tua. Jauh dari sanak saudara. Dau sian natoras. Dau sian abang niba, akang niba, ito niba, anggi niba. Lalu hadir dan menghadapi ketidakpastian dalam hidup di kota. Aisoto tu perngulur dope ditik kini. Alai satu sadarion om manoai. Bui dope hita jongjong. Bui dope hita marsaur ro tu garejaon. Bui dope hita pajupang dongan. Diganu perpunguan permingguan, jala disido tahilala, nadiramoti jala dipasu-pasu Tuhanido kita. Sampai hari ini kita masih bisa berdiri, masih dapat beribadah, masih merasakan Tuhan memelihara kita. Itu artinya Tuhan memberkati kita. Di paihut-ihut debatado perjalanan ningulutai, mulai sian ha meton danak di huta, remaja marsikola mangarato manguli markeluarga basatu na marpahupu. Firman Tuhan hari ini mengingatkan kita, Tuhan memberkati dan melindungi engkau. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Jehovah mau. Para remaja, pemuda, syukurilah ini. 50 tahun ke depan nanti, ingatlah hari ini. Ingatlah orang tua. Ingatlah opung kita yang ada sekarang bersama kita atau juga di tempat lain. Tuhan memberkati dan melindungi engkau. Itulah
Tuhan yang memelihara keluarga kita. Ima asini rohani Tuhani nama ngaramuti nama remuduhon keluarga ta dohot kita. Keluarga yang diberkati bukan keluarga yang tanpa masalah, tapi keluarga yang selalu hidup di bawah wajah cahaya dan damai sejahtera Allah. Shalom di tengah keluarga, damai di tongani keluarga, lapatanna saling menjaga, saling mengampuni, saling hidup dalam kasih dan memelihara persaudaraan. Tabu persaurane. Molo dihita di son masuk ma tu week tertentu. Jalan kaning tabigedo ima kur sebelum warta kur inat tani parhalado dohot kur week setia budi jala sesudah warta kur week tebet barat tebet tengah di parhuta at-tabi week tebet barat tebet tengah ima parhutaun nihami padita nadi tebet totu wik setia budi mara dison parhutan ni paditata na mengula dison. Kalau kita menghitung berkat Tuhan, kita tidak perlu takut kemanapun kita melayani, kemanapun kita ditempatkan. Tadi saya dengar anggota jemaat kita yang baru. Kalau saya tidak salah, satu orang di satu tempat, satu orang di tempat lain. Walaupun keluarga yang baru, tapi tetaplah berdoa supaya kehidupan kita diberkati Tuhan. Di pasu-pasu, jala diramuti Tuhan debatamaho. Ai ido na taingot ditikki di paborhat hita sian hutat tabe didok na torastai Tuhan madamang ramoti huamang da lauho margereja ikuti ibadah kebaktian di gereja terdekat dengan tempat kosmu. Kalau firman Tuhan hari ini mengatakan Tuhan memberkati dan melindungi engkau, ini bukan sekedar ucapan indah, tetapi ini adalah janji pemeliharaan Tuhan atas umatnya. This is the God's promise to care for and sustain His people. Baga-baga ni de batado itu hita, jala pasahaton na, lehonon na, bukti honon na, pangaramutyon nai di pardaladan ningulutta. Hurian itu hatta na hinaholongan, na hadir di son manak pe nama dohoti ibadah on melalui live streaming, sa dutuhamu. Pasu-pasu ni Tuhani. Manak pe di bagas parsahitok kita nuaing dirawat di bagas tabe pemulihan di bagas tabe manang di inganan nasing manang di rumah sakit. Marsuara do jamita sadarion madok tuhita perjolo Tuhanlah sumber berkat kehidupan. Tuhan Jehovah do mual ni pasu-pasu di ngulut tahun. Idok ban na didok nak kaning dito nahot tu si Musa songonom madok kamu jala di ayat na parpudi didok aku akan memberkati mereka. Di bahasa Bataki didok nak kaning asa ahu mamasu-masu nasida.
Berkat itu dari Tuhan. Memang para pelayan, pendeta menyampaikan berkat itu. Tetapi berkat itu sendiri adalah dari Tuhan. Alanido, alai cerita hita maun. Adong dosi pata hita dongan ruas ni huria rodo tu permingguan alai holan merkur dung merkur mulak. Jadi ay naso radedu nasida majalo pasu-pasu ni Tuhan. Naso radedu nasida manangihon jamita ningom majurupane. Ang gubo ita usul homma lebih bagus ikuti satu ibadah dari awal sampai akhir. Songon disorupani 3 hari ibadah kan, supaya kita merasakan berkat Tuhan itu. Tuhanlah sumber berkat. Yang memelihara kita bukan diri kita sendiri. Aidang alani hagugota, dang alani hapistarota, dang alani hahipasota, dang alani godang relasi tabain. Ubain na mangulu hita satu sadarion. Alai alani asini rohani Tuhan do. Siat jauh bado mual ni pasu-pasui. Berkat ini berasal dari Tuhan sendiri. The blessing comes from God Himself. Odo na ikom mabain pos ni roha di hita. Mabain semangat. Ala boha. Ala terus do merdalan pabahenan ni debata. Pangatoyon ni debata di mulut tabigan upari. Jadi mulota padumu tu perngulota misalnya hita naung masuk lanjut usia. Taida do perdalanan ninguluta. Taida do sungguh dia Tuhan Jehovah mengurupi hita. Taida do sungguh dia debata mangaramuti hita, mermuduhok kita, mermuduhon ianak kota. Songon nata do nakin. Pugos do hita, dangol do hita di baro tu Jakarta o dohot kota-kota lain. Alai, ala di tugu-tugu debata lakatta, ala di dongani debata hita, bui mahita, songo si sonarion. Perjalanan hidup kita ingat, bagaimana Tuhan menolong kita rasakan. Bagaimana Tuhan Allah menjaga keluarga kita, memelihara anak-anak kita. Itulah Tuhan yang memimpin langkah kita. Dan untuk orang muda atau keluarga muda, kadang hidup di kota ini penuh dengan tekanan, biaya hidup, pendidikan anak, pekerjaan, kesehatan, masa depan, dan lain sebagainya. Tetapi firman Tuhan hari ini mau menegaskan, Tuhan tidak pernah melepaskan tangannya dari keluarga kita. Dakkea di palua debata tangan nai meniup hita, meniup keluarga tabi. Dakkea. Toktong do hita ditugu-tugu. Jadi kalau kita merasa hidup ini berada dalam ketidakpastian, okelah. Tetapi biarlah itu mendorong kita untuk bergantung sepenuhnya kepada Tuhan. Tapagonggopon ma ngulutta tu debata. Asa ibana na toktong mangaramuti hita. Pekerjaan, masa depan, pasangan hidup, tekanan sosial. Kita bawa dalam doa. Tuhan mengenal kita secara pribadi. Karena apa?
berkat Tuhan bukan hanya soal materi, tetapi penyertaan Tuhan, perlindungan Tuhan, kasih Tuhan. Ai dakkolan hepeng dakkolan arta pasu-pasu ni debata. Alai paddonganionna, alai pangaramutionna, alai holong ni rohana. Luar biasa do. Alani amang dohot inang tapaulak tuna parjulo nakin. Dia ma naung tahilala basa-basa ni debata tu hita asalas rohat tamangulu. Ima taingot. Unak say natudongat tayo etong gabi marsak do hitan no disi. Jalamar dosa hita. Napadua hod didok dison. Disodak kon Tuhan debatama buhina tuho manang tuhita. Tuhan menyinari kita dengan wajahnya. Wajah Tuhan yang bersinar berarti Tuhan berkenan kepada kita. Lomo rohani debata mamerek kita. Tuhan dekat dengan kita. Jonok ibana tuhita. Tuhan mengasihi kita sebagai umatnya. Dihaholongi debata hitaon. Songon ruasna, songon bangsona, songon naposona. Wajah. Di tabereng maju amang do tinangda. Molo pajupak kita do dongan tabereng buhinay pardo pakinay songon na tegang. Ay hita pi gabi tegang do. Alay molo songon na minardo buhinay senyum bahita pe minarbo hita gabi senyum. Allah memandang kita dengan penuh kasih. Itulah sebabnya kita selalu merasa tenang. Ketika merasakan kehadiran Allah. Tuhan memandang umatnya dengan kasih. Ditatap debatado hita bangsona ruas naon di bagasan holong. Ise hita ditik kinaposo namar ningot manang merasakan tadok majo hita cinta terpendam tu seseorang. Ai molo tabereng ikan pandangan kasih do tabatudu. Atik berang lomoro hana mamerek kita. Pandangan kasih mengasihi. Ya pemuda ada begitu kan? Atau pemudi hola bawa dolo songoni. Olo do buru-buru tong cinta terpendam kan? Olo. Jadi dia memandang dengan kasih, memandang dengan pengharapan. Atik pesipata di padao dongano duti buhina manangin na buti molo pajupang. Kalau Allah memandang kita dengan wajah penuh kasih, aidang gabi pasu-pasui, dan gabi lah seni rohaon. Omma patuduhon. Asini rohani debata hatu kita. Jadi kalau kita pernah merasa sendirian, merasa lelah, merasa kurang diperhatikan keluarga atau siapapun, mari kita mengingat dan meyakini Tuhan memperhatikan, memandang kita dengan penuh kasih. Adong do debata nama natap hita, nama mereng hita di bagasan holong ni rohana. Di bagasan holong ni roha. Kalau kita merasakan hidup kita pernah berjalan tanpa kehangatan, ingatlah Tuhan. Tuhan memandangmu dengan penuh kasih. Idola patanna molodidok. Tuhan memandang umatnya dengan penuh kasih. Aku melihat engkau, hubereng doho. Aku memperhatikan engkau, hu parrohaho doho, hu payhutihu do
parlakaunmu, pikiranmu, napi narsita ni roham. Ini penting bagi kita semua. Termasuk bagi para lansia yang kadang merasa kesepian, atau bagi keluarga yang sedang bergumul, atau bagi anak muda yang sering merasa tidak dimengerti atau kurang dimengerti. Asini rohani debata nasahat tuhita didok domuse. Tuhan memberi engkau kasih karunia. Jadi amang doh tinang doh tita sude. Allah ditugu Yesus doh hita di ngulut tahun. Atik pemanak sungguh dia jatuh bangun hita. Di pergumulan pribadi, pergumulan keluarga, pergumulan parianak konon. Menyangkut kesehatan, menyangkut pekerjaan, menyangkut keselamatan. Sebenarnya kalau ini kita ingat sekarang, itu adalah karena kasih karunia Tuhan. Allah gumudak kita natoras tingkat orang tua dohot lanjut usia di dohot tingkat opung. Bohamolo taingot jo edetai buido tim musik. Buku ede nomor 504 ayat sada dohot ayat tulu. Jadi tikiman namanget dehonok kita nanget petai dehon alai di referenai taingo ma pengalamat ta babui mata bagugu sautik di bagasan hapor siau. Ya, mungkinkah multimedia menampilkan buku ende 504 ayat 1 dan 3 ditugu Tuhan Yesus sau.
na tua-tua songon lansia songon natora sita tabarita hoto anak kotai asa diboto nasida sian na julu saat tunuai di pasu-pasu Tuhani dong ulutta di dongani do hita jala omma taleon semangat tu nasida menghadapi masa depan puluhan tahun yang akan datang saat kita telah meninggalkan dunia ini supaya anak-anak kita, pinopar kita hidup dalam iman yang kokoh. Tuhan akan membimbingku, Tuhan akan memberkatiku dan seterusnya. Napatuluhod jala parpudi di dok dison di pasaurhon ma damena Tuhamu manang tuhita manang tuho. Tuhan memberi damai sejahteranya bagimu. Apa arti damai sejahtera? Bukan hanya tidak ada masalah, tetapi hati yang tenang, hubungan yang baik, hidup yang utuh, kasih dalam keluarga, dan persaudaraan yang terpelihara. Anggot tugas ta mau namang dot inang songon natoras, bohadu hita merangkul ianak kota pinopartabi asa mardumu, asa mardame, asa saroha nasida songon akka ianak kota tubutta saama saina nasidabi. Unang masa perbulat-bulatan dohot persauran na hurang dengkat tudikin anang ro. Kasih dalam keluarga, persaudaraan yang terpelihara. Buasa harwa. Karena kehidupan di kota membuat kita sering sangat sibuk. Roh individualis sangat tinggi dalam diri kita. Dan mudah menjauh satu dengan yang lain. Mana bukti? Kadang-kadang saudara dalam satu keluarga jarang bertemu. Kadang-kadang ada keluarga hubungannya mulai renggang. Kadang-kadang jemaat juga kurang saling mengenal. Babainon jarang pajupang, ipartanya ngape dak saya pajupang, di perpungu ape dak saya pajupang nang doh nasida, di gereja pe dak saya pajupang. Hape nunga marsaur hita, nunga tatad dan nasida, nunga mardongak kita salilengon. Tuhan memanggil gereja, orang Kristen, orang percaya, individu orang percaya supaya masuk menjadi keluarga rohani. Tuhan memanggil gereja menjadi keluarga rohani. The Lord calls the church to become a spiritual family. Diju Tuhanido akan naporseai asa masuk tu perpunguan di huria asa gabe keluarga nabui masih pasaoran di partodion. Kalau Tuhan memberkati kita, maka kita juga dipanggil, diutus, diberangkatkan menjadi saluran berkat, menjadi pembawa damai, menjadi orang yang menjaga persaudaraan, tajamoton persaurata, kekeluargaata, menjadi orang yang saling memperhatikan. Jangan sampai rumah makin besar, tetapi hati makin jauh. Jangan sampai hidup makin maju, tetapi kasih semakin dingin. Unang mak satu nasongoni hita. Hatani debata menunggul hotu hita sadarion. Tuhan memberkati dan memelihara hidup kita.
Tuhan memandang kita dengan penuh kasih. Tuhan ingin memberi damai sejahtera di dalam hati kita, bagi keluarga kita, dan juga bagi seluruh jemaat. Alanya dong matugas tadi bagasam mingguan. Hubungi saudara. Pakulingi akka haha anggi iboto. Perhatikan orang tua. Tak kunjungi mak natoras tabi orang tua tabi. Tak baik kabar. Tak sapa nasida. Mau lihat Tuhan. Ala ni orang tua namion adok kami. Doakan anak-anak. Tatangyakon mak akka gelektai pinopartai. Bangun hubungan yang baik. Tapuk kama parsaoran na baru nadinggan. Akka nauli nadingganima tataringoti. Jangan mudah menyimpan kepahitan. Muladong do pinalohot dihita otik gudang. Satu ngapoin tudongan alani ari nasalpu tiki nasalpu. Pamago may. Hilangkan itu. Tanggalkan, tinggalkan dan buanglah itu. Peliharalah kasih persaudaraan. Moloduk songoni. Atik pe dauhi tasyak kutatta. Atik pe lam tabba umurta. Atik pe terus berubah zaman. Atik pe noppi partaun mengulu di dunia na berbeda dohot tita. Ala yadong do nahot. Ada satu hal yang tetap sama. Tuhan yang memberkati umatnya dulu adalah Tuhan yang memelihara kita hari ini. Karena itu jangan pernah kehilangan iman. Jangan pernah kehilangan pengharapan. Jangan pernah kehilangan kasih persaudaraan. Ido mabain gabe tangi mahita tu hatani debata sadarion. Anggon di hata Indonesia mahudok. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Martangiang mahita. Mauliate maali Tuhan pasat tami tuho. Dihatam nangbui. Hubigi hami diari sadarion. Pasu-pasuhon ma hatami tuhami. Pasu-pasu mahami namanangihon hatami. Luas ma hatami marurat marperbui mangulu dihami ganu marsada-sada. Asahu hilalahami pasu-pasum nagudangi tuhami pe. Mauliate maali Tuhan gabe tersunggul hami tu haroronami na jului de basiak kami sian huta tu kota besaron mangaratto berjuang bergumul mar keluarga marianakon pasikolahon danak paborhatom marhamulian dot manguli jalan waing de basiak kami nunga marpahupu sudi na Tuhan huingot hami asini roham doi mauliate hu pasat tami tuho sialane asima roham lehon ma tuhami tupino pernami bi pasu-pasumi dakkolan waing dakkolan marsugut alai satu rusnam ali Tuhan. Tuksura hutinggal hok kami purtivion. Moloro pajum Tuhami be. Alai mangido dohami. Toktong ma pasu-pasu iring-iring tugu-tugu keluarkan nami dohot akka pinopernami be.
ai akana tinubus mudohami napi nafsu pasum dohami ali Tuhan. Mauliate hu pasahat tami tuho sialai saluhutna. Ali Tuhan hu pangiduhami tuho tatap ma akadongan nami na di bagasan parsahiton ruas ni huriam nang aka keluarga nami. Na di hari sadarion huberek kami adong aka guarna sida di warta. Amang yuripe sitorus inang nyonya na 70 boru silitonga. Amang sintua el serait inang nyonya sinurat boru sitanggang. Inang nyonya lumban tobing boru tampunan. Inang nyonya huta julu boru pangribuan. Inang nyonya sintua TJC Pasaribu boru siregar. Rijal huta barat. Inang nyonya Ana marpaung boru manurung. Nanami nyonya Siti marpaung boru simanjuntak. Inang nyonya marpaung boru manurung. Delvi tampu bolon. Inang nyonya Manik boru huta barat. Inang nyonya Dame Sintauli parapat boru tampunan. Inang nyonya Marisa Sitompul boru simbolon. We situ morang. Songoni manang ak keluarga si solhot nami ruas ni huriam. Na ditikyon huingot hami. Nasida ro buhi nasida tu pamerengon nami. Na di bagasan parsahiton dirawat nasida diinganan na meragam. Tatak ma Tuhan topot manasida lehon ma hamalumon ni parsahiton. Jala molotung adong di hari sadarion manang di bagasan mingguon ikon mandalani tindakan sian dokter. Tuho mahu pasahat tami anggiat denggan merdala saluhutna makorhon hadingganon tu pamatang nasida be. Bolong ma tanggal ma mago ma aka parsahitoni. Pasu-pasu nang keluarga na majaga. Pasu-pasu sudi tim dokter para medis na mangalehon perhatian perawatan tu nasida be. Molotung adong Tuhan diaka arsak ni roha. Lehon ma apul-apul dohut gugu dohut pakirimon. Tuaka yanakon nami. Naung menyelesaikan persikolah di tingkat SMU. Jala sedang paimahon hasil naing masuk tu perguruan tinggi. Saluhut nahu pasahat tami nasida tuho. Akenakon nami na di persikolaan perkuliahan. Di masa-masa akhir studi. Na sedang menyusun karya akhir. Manang skripsi, manang tesis, manang disertasi, manang dia Tuhan. Saya urupi nasida. Asa tulus dengan merdala saluhutna. Sonima dia akan nang mengeluri perkarijoan. Patudu madala Tuhan. Dia akan nong dapotan kerijo. Tabahon asini roham asa ditadda nasida pasu-pasum doi tu nasida saluhutna. Akai nakon nami naposo di parsaoran nasida. Manang sedang berkenalan, berpacaran, bertunangan. Manang menuju kehidupan keluarga. Tuho mahu pasat tami. Homa na manugu-nugu nasida. Asa toktong diingot ho. Di perdalanan ningulu doh persauranna. Dia akan naing merencanakan pernikahan. Homa mangalehon. Tiur ni roha torang di pikiran. Baik tu nasida manak petu kedua belah pihak keluarga besar. Sai homa nama ni roi akasakap doh rencana ho Bartoloma ni roham. Ali Tuhan dewata nami. Molotung adong akan di bagasan parukilon manang arsak ni roha. Naneng membuat haputusan nama cerikot di nguluna. Baik taringot tu keluarga, taringot tu ulaun, taringot tu pindah tempat tinggal. Dohot akana asing dope. Huwa kami masaluhu na tu adupanmu. Ajari pargugui urupi hami. Mamerengi songod dalan ni pasu-pasum tu hami be. Alani Tuhan. Homa na mangarahon roha pikiran nami dia kehabutusan na nekubuat tami be. Jala pasu-pasu mahu Bartoloma ni roham. Pasu-pasu ma
nang huriam di HKBP Sudirmanon. Amanami inanami padita pangulan naguktikki, sudi amanami nanami parhalado, na di dewan, di seksi, na di fungsionaris, duhut sude uwik, na adong masuk tu huriam HKBP Sudirmanon. Maradu sude ruas ni huria, mulai siada danak na met-met, sahat rodi na tua-tua. Homa menatap na sidale Tuhan. Akayanak kon nami sekolah minggu. Dihalasok kami do kakegiatan nasi dari tongani huriamon. Songon nakaning di manugot adorak so masuk per mingguan nami. Di batudu nasida kegiatan nama muji pasangapon ho. Pasupasuma nasida Tuhan saluhuna. Guru-guru sekolah minggu akan atora seni dan sekolah minggu. Remaja na poso bulung. Saluhuna huwak kami tu adopanmu. Tatak ma huriamon. Pasu-pasuma huriamon. Pergugui ma huriamon. Jala dongani. Atau ngali Tuhan mau liate alani hatam na hubigi hami. Ima huingot hami. Asa tok-tok kami bui marlas ni roha di ngulu nami. Ganu pari. Ai akka jolma halak. Ruas. Huriam. Nahina holonganmu. Naung di pasu-pasu hodo hami saluhutna. Mauliatim ali Tuhan hupasahat tami tuho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita sian bukwede nomor 706 mamuka sian ayat sada gudang ni pasu-pasui uhut tapasahat piliata.
tatangyakon ma peleata na tapapungon martangyang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gidjang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma, siyan na nilehon mi tuhami, pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami peleanon, pati buluhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutaddahami, godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami, madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gidjang, say pinarbadia ma goarmu, say Roma harajaonmu, say saut ma lomoni roham, di Banua Tongaon, songon na di Banua Gidjang. Lehon matu hami sadarion, hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songop panesa nami di dosa nidongan na merdosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaurhon ma damena tutodim. Horas Samanginang, bagi jemaat yang akan mengikuti pertemuan Kopi Darat, mohon stay di tempat. Kita akan mengadakan pertemuan di ruangan ini segera setelah selesai ibadah ini.